Aton. Selamat hari Minggu di hita saluhutna. Turuas na marminggu di bagas nabe manang di dia pe marminggu melalui live streaming dot ruas na marminggu di garejaon. Andorang ta mulai perminggota martang yang naho mahita di bagasan rohatabe. Amin. Atong tapasada marohata, ta mulai mapar minggota marhite merende sian buku ende nomor 10 ayat 1 dohot ayat 2. Jonjong mau. Mar hite guar ni di bata ama, dot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guar ni ton di parbadia, na tu mau palangi do tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang go halak patigori, mangulu do binahin ni parsihot na marhapor siaon, alay yang go dihalak parjahat dangadong hasunangan. Haleluya. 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 Martang yang maita ale Tuhan di bata jala amanami say urupi mahami asa unang mandeli hami ujuro hapagusan tuhami. Jala asa unang margopo hubek kami silion-leonmu na denggani ujuro pasupasum tuhami. Ramoti hami asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasyanganon. Deod dihami haporsyaon asa dohot hami parjabar di sitianon di akan na porsya diho. Mari hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul mau. Marende hite asian bukan ende nomor 220 alu ayat 2.
Angion hamu mapatik ni debata ima sian 2 Korintus 10 ayat 10 pitu dot ayat 10 walu. Alai na memuji dirina marhite-hite Tuhan ima ibana mamuji. Ain dada na tahu na parjolohon dirina na diuji Tuhani ido. Ima sahatna atau ngerap mangidogogo mahita tu debata lao mangulaon patikna. Ali Tuhan debata saya pergugui mahan mangulaon naum bartu patikmi. Amin. Marende hitasian buku ende nomor 410 tolu ayat 1 dot ayat 2. Jonjong mau tato poti ma dosata di jolo ni debata martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami na di banu gijang odo na patupao na sesani dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak hoholangan ni roham saya asima roham di hami akan na mangarsakon dosa nami saya sahapi matuha bagasan rohanami hasesani dosa nami Leon matuhami to dim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marhaporsian laho manggetapon nasa dosa dohot roha portibion asa upasat hami diri nami tuho gabe pelian na mangulu jalan na badia mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot Tuha sesani dosata. Isebe mangulahon akan la pinilit ni debata do nama mitori. Isi do na madabu uhum hamaguan. Kristus Yesus do nang mate alaun dadaholani naung mulak mangulu do jalas di siamu debata do ibana mangudihon hita. Hasanga pun ma di debata dan igijang. Amin. Undul mahamu. Marinde hitasian buku ende nomor 442 ayat 2. Hatani debata turpuk epistel di minggu tas sadarion imana tersurat di Markus 4 ayat 26 saat rodi ayat 34 tajahama marsikap suring dungi di dogma onma pangalahon ni harajaw ni debata songon pabay ni halakna manaburhon boni tu haumana namodong do ibana bormina jaladungo ia Ariana nama tunduk do aku boni laos mar buhutano so pamotoan ni parhaumai Aisian guguna sa diri di patubu tanoi jumolo hauna dungi biurna dungi eme na porngisi di bagasat biurnai alai disi di lefon parbuena mamitor disuruh mapanabi ainu ngaro botilon dungi di dogma tuah ma pasumanot taharajaw ni debata tu dia ma upamahonota suman tu batu ni sia Roma ai bonina na sinaburhon tutano ido na umet-met sia nasa batu ni suan-suanan alaedong sinaburhon sibur may tubu gabi tumimbu sia nasa ikaw rata jala balgama dakana pola tarabahedo pidong na martonga-tonga langit marasar di linggoman nai jadi marhite-hite ian umpama sisongonon dihatahon nasida hatai marguru tuna tarjakon nasida alaendang adong dihatahon tuna sida so marhite-hite upama alay pulikdo di patorang salut na tu sisean na ima sahat na martua do na tumangion hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Marende hitasian buka ende 150 ayat 1 ayat 2.
taha tidak koma hapor siaw tai sunguna hina tidak kon di dong atas hapor siaw di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata jahuba idu ama parkuku na satu dosa natu mapolangit dotano au porsia di Yesus Kristus anak debata jahuba na sasadai imana tumuhun si Maria nagabe-gabean sianton di perbadia andoran hawubuhon idu tuhata atau mau nebernit di banguman silatus nama tetar paja leibana di haupinar silang na tua tu banutur udung ditanum na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul syamun de bata jahoba amanai parguku na sahau tu dosani di si maibana pai mamulak sogo di tanoon mangumi halak na mangulu dot na mate au porsia diton di perbadia jaladong sada huria nabadia huria atau penela Kristen akan nabadia dot hasisani dosa dot dihatain namandok mulak mangulu sogot daging dialak nang mate dot dia ngaluon na sora suda amin udul mahab tabi gema titing di huriata Tikting di Huriata, Minggu tanggal 10 Juni 2020 sada. Naparjolo, sadarion ima Minggu paduahon dung Trinitatis, dohot topik di patibul di bagasan Tuhani. Napaduahon, jadwal kegiatan parguru malua. Acara makatidakon haporsiaon, tu parguru malua tahun ajaran 2020-2021 naeng patupahon di hari Minggu tanggal 4 Juli 2021 na naeng ro. Jadwal dohot kegiatan pelajar sidi na terkait tusi boima tajaha di warta cetak. Mardomu tusi parmingguon tanggal 4 Juli 2020 sada pukul waluwip holan didohoti ianakot nanaing makatidakon haporsiaon rap dohot natorasna. Patuluhon Dewan Koinonia seksi remaja. Sadarion Minggu tanggal 10 Juni 2020 sada ima witok remaja napa 10 pituhon tu iana kota horong remaja. Pinangido tu aka natoras asa dohot memotivasi aka iana kota remaja lao mandohoti witok on. Jadwal boima tajaha di warta cetak. Paupaton Dewan Marturia. Mardomu tahun pemberdayaan HKBP 2020 sada, Huria Manang Dewan Marturia membuka pelatihan instrumen musik gereja Manang alat tiup, gesek, gondang, dohot, piano. Nanaeng di Patupa di bulan Juli 2020 sada. Pinangido tu sude ruas. Na adong talentana bermain musik, boima mendaftar tu Nyonya Frilma Tobing Boris Sitohang, nomor HP 08 sada pitu onom tolu walu onom kosong. Christopher Hutagalung, nomor HP 08 sada sia sada walu sada 5 sada. Dohot tu sekretariat gereja. Napalimahon partangyangan sektor. Naparjolo hari Rabu tanggal 16 Juni 2020 sada pukul 10 siawip patupaondo acara partangyangan sektor Sion di Patupa Marhite virtual Zoom.
Meeting ID Boima Tajaha di Warta Cetak. Pinangido tusude ruas sektor Sion asa mandohoti partangyangani. Paduahon hari Jumat tanggal 10 Juni 2020 sada pukul 10 siawip patu paondo acara partangyangan sektor Marsada. Dohot tuan rumah keluarga John Hot MC Matupang inang tiur boru si hite. Di patupa marhite virtual Zoom. Meeting ID Boima Tajaha di Warta Cetak. Pinangido tusude ruas sektor Marsada asa mandohoti partangyangani. Pak Onopon HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin tanggal 14 Juni 2020 sada pukul siawip sahatu pukul 14.30 wib di Patupado pembekalan dohot pelatihan tu Pandita Resort Maringanan di Sopo Marpikir. Napa pituhon pembekalan renungan. Hari Jumat tanggal 10 Juni pukul 10 Juni 2020 sada pukul 10 pitu wib di Patupado pembekalan renungan maringanan di gedung gereja dohot fasilitator Pandita STP Siahaan MBA. Pawaluhon selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruasni huriata pasahaton. Selamat ulang tahun Ari Hatutubu. Dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tu sude ruasni huria natubu manang marbagas di tanggal 10 tolu sahatu tanggal 10 sia Juni 2020 sada. Sai tuhatama nama masu-masu. Meletung adong ruas ni huriata naso tarsurat dope gowarna di tikting na ulang tahun ni Boima pabuahon tu ganup sintua sektor nabe manang sekretariat. Na parpudi aka tikting naso ni jahahon hombar tu tikting cetak sadarion Boima Tajaha di Warta Cetak. Songoni ma sahat ni tikting di huriata di bagasan mingguon. Taingot be ma maniakoni tujolo ni tuhata. Rinde mahita siat bukende nomor 763 ayat 1 2 Uhud pasaton pelean.
Damini debatana sumurung sian saluk naroha, imana mangaramoti ati-ati dohok pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamua kadamang dainang, dohot ruasni huriata kadamang dainang nama dohoti ibadah live streaming sadarion di bagas tabi. Udah kami siatonga-tongata tuhita salutna. Selamat hari Minggu madita salutna horas madita. Hatani debata dihita ima natar surat di Pesalmen bidu 20 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10 ujaha ma ditonga-tongata tapai tiuk ma songonom ma hatani debata parhorasio nina torop turajana ede sian sidapit saya dia lusi jahuba maho diari hagogutan saya dipatibul guarni debatani si Jakob maho ditongoso matuho panupahion sian bagas habadiaon jala ditukul ho sia-sion saya marningo mai bana disudi akapeleamu si panganon saya talmisma di rohana aka peleamu si tutungon sela saya dilehom matuho si subuk roham jala di pasaut nasa sakapmi asa Maria iya hita mida hatuomi jala mamior hontonggol mangasahon guarni debatatai saya di pasaut jahuba ma nasa pangiduamu nuaeng pe huboto takas natinupahan ni jahuba miniahan nai sai alusan nado ibana sian akalangit habadion nai marhite-hite aka pangabahan ni hatwaon ni siamunna mangasahon hureta dohot hoda do yang guna sida alai anggo hita guar ni jahuba debata taido itaingot martukapan jala martinggangan iyang guna sida alai anggo hita tongdo marsi hohot jongjong saya ditupahi marajai ali jahuba saya alusi mahami di ari pangalua-luan nami ido iyang gosahatna dihamok kadamang dainang somaldo molo las rohani akka jolma las rohani akka molo marhasil ulonna akadongan molo las rohana marhasil ulonna saya dibahid do aka partangyangan saya dibahid do aka ibadah kebaktian di tonga-tonga ni bagasna nangpe ibadah itu ibadah singkat nangpe lasni rohai pertanyangani singkat ala dialusi debata tangyangna dialusi debata pangiduanna au sura malua siar parmaraan ibado pertanyangan malua ibana sian akan masa hagugutan di bana pertanyangan nangpe dia bersifat kecil las rohana di ben nasida do di ben halaki do
di ben akadonga do pertangyangan. Dapat jabatan, dapat pangkat, di ben nasida do di ben akadonga do pertangyangan ibadah kecil, tanda bahwa dia mengucap syukur. Alai di turpo tao na manginang disungguli dohita asalas ni rohatai ikut dibagasa Tuhani. Sukacita kita harus bersama dengan Tuhan. Hal biasa dui molo adong na di mana dapot na di mana maduk mulia di mana. Alai hal yang sangat luar biasa ketika dia mengucap syukur ketika dia tidak mendapatkan apa-apa. Itu dia yang sangat luar biasa. Ala ni ima sumatusidu na masa di turpuk tahun ala marningot nasida toroknya kamusu yang menggempur mereka, yang menyerang mereka. Akamusui ma na dirupi nasida di tonga-tonga ni perngulun nasida. Na mangihuk musema jakor raja nai baru marede nasida, martangiang nasida, mangido pangurupiu ni debata nasida, asa marhite-hite raja nai barui didongani nasida. Asa marhite-hite raja nai barui raja Juda paluaho Jerusalem jala malua nasida sian musui. Dihamua kadamang dainang di patuduhon nasida doi lasni roha nasida. Di patuduhon nasida mai anggia marhite-hite raja nai barui gabe raja panggonggomi maon. Raja yang mengayomi, gabe raja yang mengayomi masyarakat, gabe raja na mangalehon perhatian, kepedulian, gabe raja na olo care tu akan masyarakat na molo masa pemilihan di tonga-tonga ta isarana di luar ta molo tengok musi aka pemilu nong hiata dalani saya martangi yang dohita asa dumingga na tarpiliti gabi raja manang panggonggomi saya ganup tiki dohita nang aka di partangyang pe nang aka di parmingguan pe nang aka di lana asing pe anggia ma marhite-hite raja na tarpiliti gawe panggonggomi mai saya terbegi dupi ketika masa-masa menjelang pemilihan umum asa marhite-hite pemilihan umumi terpilih ma raja panggonggomi mardalan tulomo ni rohani debata ido haporsyota tangyangi do haporsyota. Doa itu merupakan kepercayaan kita. Tangyangi do haporsyo kita halak Kristen melalui marhite doa boy colmai berkomunikasi kepada Tuhan. Satu-satunya sumber kekuatan orang percaya adalah berdoa. Ido sumber hagogoon, sumber kekuatan orang-orang Kristen. Ketika dia mengalami kesulitan, dia berdoa. Ketika dia mengalami situasi yang pahit, dia berdoa. Ketika dia sukacita, dia berdoa. Ketika dia berduka cita, dia berdoa. Lau pasahaton ibana martangiang. Di jalo ibana akan nauli nadenggan martangiang. Sumber kekuatan orang percaya adalah berdoa. Hidup Martin Luther menjadi orang Kristen tanpa berdoa, menjadi orang Kristen tanpa berdoa tidak lebih menjadi seorang yang hidup tanpa bernapas.
Martin Luther berkata, menjadi orang Kristen tanpa berdoa tidak lebih menjadi seorang yang hidup tanpa bernapas. Berarti molodang marhosa bejolmai nunga mati. Ketika manusia itu tidak lagi bernapas, maka manusia itu telah mati. Sumber kekuatan, sumber hagogoon ima tangyang, ima halak Kristen. Nang Raja David manang Raja Daud pe di hati dakodo tangyangi, di hati dakodo, dan itu merupakan sumber kekuatan bagi dia. Dalad dui lau marsaor dohok debata, dan juga mempunyai peranan penting di dalam kehidupan rohani dan kehidupan jasmani. Manguluma jolmai, jala manguluma ibana, marpakirimon maibana, dukkon idokon imana, pangiduan nai, hata hamolateo ni rohana, marhite-hite tangiang. Maka na manginang saya adon do Jepang ta di turpuk tahun di buku ni Pesalmenon didok do disi tangiang ni Raja David, tangiang ni Raja Daud, manang tangiang ni Raja David, Raja Daud. Alana memang martangiang do ibana pasahato di bata. Ahana masa di nguluna, situasi sulit, situasi pahit, sukacita, duka cita. Dia mengatakan di pasahat ibana alu-aluna tu debata. Doa merupakan suatu pengharapan dan menjadi kekuatan yang baru di tonga-tonga ni parangolo ni halak Kristen. Atau ngamanginang dang susah jolmai songon di temata sadarion di patibul di bagasat Tuhani. Dang susah jolmai laho patibul hon debata. Dang susah jolmai mangasaho debata. Manang di aka ulaon ahapei. Berarti manusia itu kalau sudah berkomunikasi kepada Tuhan tidak lagi susah untuk memegahkan nama Tuhan, untuk mengagungkan nama Tuhan. Dang susah bejol mai patibul debata, dang susah bejol mai mangasahon debata, dang susah bejol mai manggora debata di aka ulau nama ragami. Asal ma olohita di parmudu-mudu debata di tonga-tonga ni parngolota. Kita mau dibentuk, kita mau diarahkan di tengah-tengah kehidupan kita. Marhite-hite tang yang taido bebas dohita pasahaton pangiduatta. Kita bebas berkomunikasi kepada Tuhan. Kita bebas menyampaikan dan memberikan kesempatan kebebasan untuk mengatakan sesuatu. Allah juga memberikan kebebasan dan juga Allah memberikan kesempatan bagi kita ketika kita meminta. Tengok dope yang menginang raja raja na bisuk ima Raja Salomo. Ibana salah satu raja yang memiliki hak untuk meminta kepada Allah. Hak ni ibana dui itu hak dia untuk meminta kepada Allah. Dus dui iana kota mangidu sesuatu tu natoras na tu bapakna. Lomona do. Itu kan? Lomona do iana ko mangidu tu bapakna, tu makna. Songonido Raja Salomo, dia bebas. Orang Kristen juga bebas untuk meminta kepada Tuhan. Orang Kristen juga memiliki kesempatan kepada Tuhan. Dan itu juga yang dilakukan seorang anak
kepada bapaknya. Makna. Dengan penuh rasa percaya dia meminta kepada bapaknya. Dengan penuh rasa percaya dia meminta kepada mamanya. Alai sipata pangidotai di tonga-tonga ni parangolota di leo debata di luar dugaan kita, Allah memberikan itu kepada kita. Tapasahak mamoleate, kita ucapkan terima kasih. Jala olo disipata di tangyang tai, di pangidot tai, dang holan madok muliate kita. Olo disipata, Tuhan, kami minta tolong kepadamu. Marsobah kita tu debata. Kami minta tolong, saya minta tolong, kami menyembahmu. Olo disipata gabe tarilu ibana ala ni tangyang nai. Olo disipata ibana tarilu ala ni pangiduan nai. Alai di bagasa tangyang ima parsaoran narusu maradopon debata. Ada hubungan yang intim dan komunikasi yang intim kepada Allah. Bukan mengandalkan diri kita sendiri. Bukan mengandalkan karena adanya pemberian. Bukan untuk mengandalkan kita nangis. Kita minta tolong. Tetapi semuanya itu menunjukkan kesungguhan kita dan penyerahan diri kita kepada Allah. Alai taingot amanginang. Molo halak si palesem itulah debatado. Ditulak debatado molo halak nasi palesem. Allah tidak mengkehendaki itu. Torop do halak tarujun di nguluna ala ni'i. Torop do halak tarujun tartuk-tuk ala ni uloni si palesemon. Adong do ala ni hisap ni dagingna. Adong do ala ni hagiok ni dagingna. Adong do ala ni hatakangonna. Ditulak debatado ima halak na si palesem. Allah tidak mengkehendaki orang yang bersifat munafik. Idona diajarhon Yesus Kristus di tangiang alia manami. Unang togiho kami tu pangujunan. Unang togiho kami tu pangujunan. Jangan biarkan kami jatuh ke dalam pencobaan. Alana olo disipata tertutup kita alani dongan. Namangulahon si palesemi. Asa una kami togiho tu pangujunan. Asa unang songon halak parise kita. Ima disukuma Yesus Kristus. Tu dia do tahe guru nami guguanon inna. Tu dia do dipasahak guguanon guru nami inna. Aksur yang diboto Yesus mangalusii ido dalanna laho maparsilak ko Yesusi. Aksur yang diboto ibana mangalusii gabi adong ma sidalian na sida laho manguhumi Yesusi. Berarti dia mangalo pemerintah. Itu dia do hasahatan ni guguani. Roma Yesus. Nasia kaisar pasahak matu kaisar. Nasia debata pasahak matu debata. Alai ima cara ini sida jala dipasahak matu hita jala ido tangyang ta. Unang togio kami tu pangucunan. Asa unang madabu hita. Tabereng halak gabe tertuk-tuk hita. Tabereng halak gabe madabu hita tu dosa. Tabereng halak
gabi olo do hita alani hatana gabi olo mardosa hita. Patun do begion hatai alai lamok do hatai alai risi do begion. Olo di sipatan langit labok alai risido begion. Hira mamuji alai hadirionna dang songon pamujion nai. Hadirionna hira mamuji, hadirionna hira dipasangap Yesus, alai sakapna majiheon Yesus. Ima halak parise ido nang tangyang ta asa unang madebu hita, asa unang ditogihok kita, asa unang tartuktuk hita di tonga-tonga ni parngulota. Edo dibagi hamo manginang istilah ni merendahkan diri di atas gunung. Merendahkan diri di atas gunung, dia seolah-olah tidak mempunyai apa-apa. Dia seolah-olah seperti orang yang tidak diberkati, tetapi tujuannya supaya tidak diminta oleh orang lain. Merendahkan diri di atas gunung, dia seolah-olah tidak mempunyai apa-apa. Sehera halak nasu dipasu-pasu. Dia pura-pura miskin tapi kaya. Itu kan? Sehera nasu dipasu-pasu dibatai mana dia ka ulonna. Alai iko boy do berengota di tonga-tonga ni parangulota, supaya apa tujuannya dengan itu? Asa unang dipangido do di tonga-tonga ni ngoluna supaya tidak diminta orang berkat yang diberikan oleh Tuhan kepada dia. Seolah-olah dia seperti orang yang tidak diberkati. Alai ujung-ujungna gabe tertuktuk maibana, sahira margogo ibana, alai dang margogo. Alani ima di tonga-tonga ni parangolota diturpuk tasadarion songon tema parhorasion nina torop turajana. Parhorasion, Horas. Molo tadok do Horas di istilah ni Batak. Horas madihamu. Berarti damai sejahtera. Damai nasumurung. Istilah ni bahasa Indonesia damai sejahtera. Mian di tonga-tonga ni paranguluamu, parangulota. Parhorasion, selamat-selamat, sehat-sehat. Horas madah, horas madihi tada, saya horas-horas maha muda. Selamat-selamat maha muda, dipasu-pasu Tuhan maha muda. Parhorasion ninatorop turajana. Berarti dinamanguluhon ima gabe sahalak raja namanguluhon nasida digonggomi manasida itu turpukta jala ditupahi maho ini turpukta ditupahi di leho tuho si subuk roham kalau bahasa Indonesia na si subuk roham kehendakmu pangiduatai kehendak kita ditupahi maho di leho tuho si subuk roham di ayat 5 di pasau ma sakap na pasti pangiduammu alu-alum alai di tonga-tonga ni parangulota ikoboy do tarajumi dengan bahasa ni debata di tonga-tonga ni parangulota. Itu nama saya diturpukta. Pertempuran rohani itu ada. Pertempuran rohani itu ada. Alaniaha
marsak roha. Nang pedihita nuaengon adong do pertempuran rohani. Marsak kita alani ekonomi. Marsak kita alani sahid nasora pulih. Marsak kita alani kriminal. Marsak kita alana soadong keadilan. Alai marhiti-hiti turpu tahun dipangidu tu hita untuk saling menguatkan. Ditupahi maho inna. Dileho matuho sisubuk roham. Kehendakmu apa yang kau kehendaki melalui doamu marhiti-hiti tang yang mi untuk saling menguatkan dan saling membantu. Saling mendukung. Masyarikok do HP ima ulaun panguluhon roha. Panguluhon roha. Panguluhon haporsyaon. Asa gabe anak dohot boruni raja na maka porsyai jala makarikoton parsauran tu debatama hita sadarion. Ahapena masa di tonga-tongata ada perperangan iman, perperangan rohani yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita. Marhite-hite turpuk tahun hidup matu hita ditupahi doho. Ditupahi doho, dileo do tuho sesuai dengan kehendakmu. Posma roham atong dang ragu behita laho pati bulhon debata di tonga-tonga ni parangolota alaniaha ditupahi do hita. Dileo do tu hita si sobuk roham kehendak kita. Be mabiar hita di si. Molo tapangasahon debata di tonga-tonga ni parangolota. Molo tapangasahon debata di tonga-tonga ni ngoluta. Dang mabiar behita di si. Alai unang mahita gabi patubuh haleaon. Unang mahita gabi tartuktuk hita. Unang magabe halak na mabahen tartuktuk hita. Unang mahita mabahen targasip. Unang mahita patubuhon bada. Unang mahita patubuhon badai di tonga-tonga ni nguluta. Asa unang marbada hita. Jala unang ma pabada-badahon. Dang lomoro hani debata di tonga-tonga ni paranguluta. Molo masa di hita, masa di halak na porsyai marbada pabada-badahon. Jala ikon dipatibuldo debata di tonga-tonga ni nguluna. Amin martang yang maita. Mauliate ma'ali Tuhan disungguh dohami marhiti hatam asa manotong maha porsion nami tuho nang pe godang akan maol wadopi hami nang pe sipata maol patibul hami wali Tuhan di tonga-tonga ni parangulun nami alepos rohanami di lehokodo akan uli akan adinggan di tonga-tonga ni parangulun nami asai mali Tuhan dalam nami madok mulyati tuho si lehon-lehommu ai halak na tarpasu-pasu dohami ali Tuhan gabi pasu-pasu mahami tunahumaliang gabi panggonggomi gabi marsaor nauli nadinggan pasahaton hata pabahenan tu aka nahumaliak kami. Ali Tuhan debata amanami urupi mahami parguguamu mahami. Ali Tuhan hutangnya ko kami do ruas ni huriam na berulang tahun di minggu-mingguan. 5 ulang tahun kelahiran
ulang tahun pernikahan. Sahat tuho madaging atau di nasida di umur naik baru. Na pinasahamu tu nasida. Ima marharoroan lasni roha. Jala madok moliate nasida di seleon-lehommu di tonga-tonga ni parngulun nasida. Ale Tuhan de bata amanami hutangnya ko kami duruas ni huriam namar sahid. Na pea di poduman di Jabu nang di rumah sakit pe. Asa homa ale Tuhan. Na mga leo pakirimo na mangulu. Asa toktong marpakirimo na sida. Tarlumobi di keluarga apen purba. Sekeluarga inangi rap dohot ianak kon nasida. Nah di bagasan parsahito dunwaing nasida li Tuhan. Pasu-pasumu ramotamu lehonomu pakirimu na mangulu. Asamar pakirimu nasida di tonga-tonga ning ulu nasida. Atau ngali Tuhan di bata amanami dang mabiar behami ali Tuhan mangulahon aka ulon nami. Nungaho namian di tonga-tonga ning ulu nami. Upuji hupasanga pami maho marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Tapuji matuhata mari di mahitan laos tapapunguma peliata. Tapasahama peliata tuadopa ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di bano gijang. Hodo harorwani saluhut si lehon-lehon na denggando na sa ulibasa na moliutus. Hupasatami masya na lehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uwam na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Patibulhon harajom mo dito ngato nga ni huriam doh di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mulyati tuho.
Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na dibana gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajomu, say sao malomo ni roham dibana tongon songo na dibana gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sisa madosa nami songong panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasa dame jalo hamu mapasu-pasu sia tuhata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar homa damena tutodim. Amin. Amin, amin, amin. Dihamu akadamang dainang nama dohoti perminggota di bagas joroon. Dohot dihamu akadamang dainang nama dohoti ibadah live streaming di bagas tabe. Hami namar tugas namar hobas dia palatikion pasahaton tuhita salutna. Selamat hari Minggu madihita salutna. Horas madita.